inyotan ka dipasang di jari mani adik tak sayang nan amenyo balu tabalik suaso pun kuni yang inyota jadi nan amenyo balun tabalik suaso pun kuni yang inyota jadi. Apa adanya udah nenek tarimo asalkan kita mulai hidup baru. Banyak rintangan isu kadiadang alun tantu adia kasana. Sabarlah sayang untuk nan samantara. Tidak pernah yang badayo jika udah lama siang baganti orang menyeso bahkan tak meminang diriku. Turut Siria jo pinang secara no mungkin suaso kun yang tak jadi mengikir jadi. Rintangan isu kadiadang alun tantu adia kasana. Sabarlah sayang untuk nan samantara. Tidak pernah yang badayo jika udah lama siang baganti orang menyeso bahkan tak meminang diriku. Jo pinang secara no mungkin suaso kun yang tak jadi